Эфирга Хатыҥ Ырыс сонуннара. Студияҕа Степан Находкин. Сэтинньи ый 16 күнүгэр Намнааҕы техникум иитээччитин Ия Сергеевна Сыроватская көҕүлээһининэн Нам улууһун военнай комиссариатыттан Сивцев Вячеслав Иннокентьевич кэлэн День призывника диэн темаҕа аһаҕас кэпсэтии ыытта. Ол курдук, 36 оҕо кыттыыны ылла, уолаттар олус интэриэһиргээн, сэргээн иһиттилэр. Ыйытыктарыгар сөптөөх хоруйдары ыллылар. Сэтинньи ый уһатта күнүгэр «Жилье и городская среда» диэн национальнай программанан аныгылыы тутуулаах, тупсаҕай барыйыктаах түөрт квартиралаах саҥа дьиэ үөрүүлээх арыллыыта буолла. Дьиэни Георгий Дмитриевич Алексеев генеральнай директордаах «Вертикаль» хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ тутта. Үгэс быһыытынан саҥа дьиэ аанын арыйыах иннинэ аалар лиэнтэни быстылар Нам улууһа муниципальнай тэриллии баһылыгын социальнай боппуруостарыгар солбуйааччыта Мария Семеновна Игнатьева, Хатыҥ Арыы муниципальнай тэриллии баһылыга, баһылыга Иван Дмитриевич Ноговицын, Вертикаль хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ генеральнай директора Георгий Дмитриевич Алексеев, олохтоохтор ааттарыттан саҥа квартира хаһаайына Дмитрий Васильевич Кривошапкин, аан алгыс тылын анаата Петр Васильевич Охлопков. Саҥа дьиэ тутуута Кыһыл дэриэбинэ олохтоохторун өр сыллаах туруорсубут ыра санаалара туолан үөрүүлэрэ үксээтэ. Аныгылыы тутуулаах дьиэ хаһаайыттарынан буоллулар Мария Дмитрий Кривошапкиннар, Розалия Филипп Петровтар, Александра Павел Платоновтар уонна Светлана Евстафьева. Хаҥа дьиэ киирэнтэн үөрүүбүт олох үрдүк. Тоҕо диэтэртэн благоустроеннай буолан бу Кыһыл дэриэбинэ иккис дьиэ буолла. Онон бу манна эмиэ биһиэттэн дьиэ ветка жильёнынан бу хаҥа дьиэ киирдибит. Онон биһиэттэн бу махталбытын тиэрдиэхпит баҕарабыт улууспут баһылыгар Юрий Дмитриевичка уонна нэһилиэкпит баһылыгар Иван Дмитриевичка. Аны кытта кини администрация үлэһиттэригэр, сүүрбэ-көппүт безымянный уолаттарыгар билии уһайбатын көрөн, кинилэр хайаан тутан уонна бу вертикаль, оҕо вертикаль салайааччытыгар Георгий Дмитриевичка бу дьиэбитин суругар тутан киллэрэн билигин бу киирэн күлүүһүн тутан турабыт. Өссө да былааннардаахпыт. Аппааныга эһиил эмиэ улахан дьиэ туттарбыт киһини эмиэ туппуйдаахпыт. Онтон бу программа үлэлии турарыттан олус үөрэбит. Кыһыл дэриэбинэҕэ иккис дьиэ буолар. Бу иннинэ двух квартирга киирбитэ. Билигин бу четырех квартирка киирэн онтон бу тэрилтэ туппут тэрилтэ хаачыстыбалаах туппутугар барҕа махталбытын тиэрдэбит. Оҕо уһуйааннарын икки ардыларыгар үтүө үгэскэ кубулуйбут, сылын аайы ыытыллар улуустааҕы бастыҥ иитээччи күрэххэ биһиги нэһилиэкпит Граф Биэрэгинээҕи Ромашка оҕо уһуйаанын иитээччитэ Чирикова Василиса Семеновна кыайыылааҕынан таҕыста. Василиса Семеновнаны эҕэрдэлээн туран, инники үлэтигэр үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Убаастабыллаах Хатыҥыры нэһилиэгин олохтоохторо коронавирус ыарыыта элбээн иһэрин уонна вакцина ылыытын туһунан билиһиннэри Хатыҥ Арыы муниципальнай тэриллии депутаттарын сэбиэтин председателэ Евгений Геннадьевич Жирков. Дорооболорун күндү нэһилиэкпит олохтоохторо. Бу эпидемиологическай ситуациябыт билигин даҕаны биһиэнэ наһаа оччото суох. Бу нэһилиэкпит үрдүнэн Ол курдук билигин уопсай бу Апаанынан, Кыһыл дэриэбинэнэн, Гравынан 63% курдук былааннаммыт былаантан вакцинацияланан олоробут. Оннуттан туох диэххэ наада. Бу 22 чыһылаҕа, 23 чыһылаҕа бу Апааныга вакцинация ыытыллыаҕа. Онуттан иһи бэйэҕит түөлбэ салайааччыларын нөҥүө ким кыайан кэлбэт уонна оттон манна общественноһы кытта үлэлиир специалист Надежда Дмитриевна таххаҥҥыт запистанар буоллаххытына запистанан киһиэххитин сөп уонна оттон манна хассардаттан киэһээҥҥэ дылы бригадалар кэлэн үлэлиэхтэрэ. Оттон уопсай балаһыанньаны кэпсиир буоллахха улууспут үрдүнэн туохпут летальный исходпут элбээтэ ол курдук бу аҕыйах нуктаадаанайынан биэн ситтэ киһи суорума былдьанна. Оттон бу мантан хомойуох иһин үксүлэрэ, үксүлэрэ буоллаҕына бу вакцината суох дьоннор бардылар. Оннуттан вакцинацияҕа билигин үс компанияны, үс атын-атын вакцинаны туруохтарын сөп. Билигин вакцина боппуруоһа пикил туохха турбат, хоох вакцина хоох диэн боппуруос турбат. Онтон мин ыҥырыам этэ. Бу эпидемиологическай ситуациябыт мөлтөҕүнэн бэйэбит нэһилиэкпит олохтоохторо бу чуолаан Аппааныга 22 сүүрбэскэ вакцинация буолуоҕа. Онно баһаалыста активнайдык кыттын, бэйэҕит чугас дьонноргутун харыстаан бу ыарахан ыарыыттан онно да кэлэн вакцинаны ыллыннар. Уонна да ким кыайан кэлбэт дьиэҕитигэр эмиэ суруктаран ыҥырыаххытын сөп диэн этиэхпин наада. А так туохтуу кэттэххэ ааспыт четверг күҥҥэ биһи туохха эмиэ маннык акция курдук вакцинациятын бу граб биэригэр оҥоттордубут. Онтон түмүгэ наһаа куһаҕана суох үчүгэй балачча элбэх киһи кэлэн вакцина ылла уонна дьиэлэринэн эмиэ ыҥыттараннар вакцинаны ыллылар. Онуттан бэйэ-бэйэбитин, чугас дьоннорбутун, чугас аймахтарбытын харыстыаххайын, онуттан бу вакцинаны ылаадыаххайын. Этиллибитин курдук, бу 22, 23 күннэригэр вакцинаны заявка биэрдэххитинэ дьиэннэн кэлиэ сылдьан туруоруохтара. Ону тэҥэ Илья Егорович Винокуров аатынан кыраайы үөрэтэр музейга кэлэн ылыаххытын сөп. Хатыҥ Арыы нэһилиэгин Аппааны бөһүөлэгин спорт дьиэтигэр Саха Республикатын Олимпийскай резервэ спортивнай оскуолаҕа оскуола боксаҕа тренера, Россия Федерациятын боксаҕа спорт маастара, норуоттар икки ардыларынааҕы турнирдар кыайыылаахтара, Россия сэбилэниилээх күүстэрин икки төгүллээх чөмпүйүөнэ Василий Валерьевич Кутуков оҕолорго анаан саҥа бокса секциятын арыйан үлэтин саҕалаата. Кутуков Василий Валерьевич диэммин. Быйыл Хотун нэһилиэгэр Былгыттан бокса дьарыктаатырбын. Онно төрөппүттэргэ этиэм этэ, элбэх оҕолорбутун ыытын манна понедельникка, вторник, четверг, пятница үс чаастан наар баабын. Оҕолор дьарыкка ыытын. А так күн туспунан бэйэм туспунан кэпсиэхпин баар буолуохпуна, үлэм туһунан. Красивая сылдьабыт, солунан, хотунан, барытынан. Оҕолор оҕолорум результаттаахтар, Дальнай Востогунан, Российскайга, Саха сиригэр постоянно миэстэлээбит. Вот, аны Хотун Өрүү нэһилиэгэр быйылгыттан ханна эрэ баҕанаам, үчүгэй уолаттар көстөннөр, эмиэ уже результат баҕарыам этэ. Бэйэм Кыраапка дьарыктыыбын, Намҥа дьарыктыыбын, Булгуттан өссө паҥы хаалаатым. Хатыҥ Өрүү нэһилиэгэ арыый нэһилиэнньэтэ элбэх оҕус, элбэх оҕо баар буолуохтаах диэммин, бөлүөмэ оҕо баар буолуо дии санаабын. Онно кэлэн мин эмиэ дьарыктаан эрэрим баар. Хатыҥ Өрүү нэһилиэгэр туох диэхпин баҕарабын. Элбэх оҕус үчүгэй уолаттар ыытын. Манна залга результат баар буолуо диэн эрэнэбин. Бэйэм үлэбин көрдөрүөм. Манан бүгүҥҥү биэриибит түмүктэнэр. Этэҥҥэ буолун, көрсүөххэ диэри.